Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Свята братэрства. Сёння адзначаецца Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. Пытанні надзённыя. Іван Крупко правёў прамую тэлефонную лінію і прыём грамадзян у Гомелі. Асцерагайцеся агню. З пачатку года на тэрыторыі Гомельскай вобласці з-за пажараў пацярпелі 78 гектараў лесу. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння адзначаецца Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. З гэтай нагоды старшыня аблвыканкама Іван Крупко накіраваў жыхарам Гомельскай вобласці віншаванні. Для беларусаў і расіян гэта свята з'яўляецца сімвалам непарушнай славянскай дружбы. Гомельская вобласць заўсёды была і застаецца надзейным звяном у ланцугу беларуска-расійскага адзінства. Нашы продкі побач будавалі будучыню, абаранялі родную зямлю, і сёння, калі штарміць увесь свет, Беларусь і Расію аб'ядноўваюць не толькі надзейныя палітычныя, эканамічныя і гандлёвыя, але і братэрскія сувязі. У гэты значны дзень губернатар пажадаў усім моцнага здароўя, шчасця і дабрабыту. Няхай узаемная падтрымка і добрасуседскія адносіны паміж нашымі краінамі мацнеюць і развіваюцца, гаворыцца ў віншаванні. Урачысты мітынг і шчырыя віншаванні. Сёння ў Беларусі адзначаецца Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. Ён усталяваны ў гонар падпісання ў 1996 годзе дамовы аб стварэнні супольнасці дзвюх краін саюзнай дзяржавы. Як адзначылі свята ў Гомелі, далей у сюжэце. У адзінстве наша сіла. Святочныя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню яднання народаў Беларусі і Расіі, пачаліся на плошчы Працы. Тут дэлегацыя Бранскай вобласці разам з кіраўніцтвам Гомельшчыны усклалі кветкі да брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў. Народы Расіі і Беларусі плячом да пляча змагаліся ў гады Вялікай айчыннай вайны. І сёння важна захоўваць гэтую памяць. У грамадска-культурным цэнтры тым часам разгарнуліся творчыя выставы. Вяліся размовы аб праектах, у якіх ужо удзельнічае моладзь дзвюх краін, ці тых, што толькі рыхтуюцца да реализации. Участвуем в разных мероприятиях, например, как мероприятие «Телемост». Это довольно важное мероприятие. Там можно заработать очень хорошие, классные эмоции. Также мы обмениваемся информацией с Брянском. Там мы обмениваемся опытом. У нас, получается, есть проект, который создан с участием Брянска. Он называется «Живая память», посвященная выдающемуся разведчику и командиру танковых войск Семену Давидовичу Кремеру. Эти народы давно едины. Родственники живут в России и наоборот, родственники, которые из России в настоящее время переехали в Беларусь и рады жить здесь. Для Гомельскай вобласці Расія стратэгічны партнёр. Прычым размовы аб супрацоўніцтве ва ўсіх сферах, ад спорту і культуры да эканомікі. Сёлета плануецца стварэнне філіяла аднаго з бранскіх прадпрыемстваў у Гомелі. Расце товарооборот. Проектов на самом деле очень много, они в различных направлениях. В экономике мы с Гомелем сотрудничаем. Мы сотрудничаем в строительстве. Вот буквально недавно было презентовано строительство еще одного дома в городе Брянске. И значительная часть из них будет квартир передана детям-сиротам. Это интересный проект, который реализуется совместно Брянской областью и Гомельской областью. Конечно же, очень много проектов связано с патриотическим воспитанием. У нас и общие проекты, и связаны непосредственно с Днем освобождения как Гомельщины, так и Беларуси, так и Брянской области. Россия и Беларусь звязана адзіным гістарычным лёсам, блізкасцю моў і культур, хрысціянскімі традыцыямі. Гэта магутны падмурак, які дазваляе пашыраць эканамічныя сувязі, умацоўваць гуманітарнае і культурнае супрацоўніцтва беларускіх і расійскіх рэгіёнаў. Уладзіслава Галабокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». 45 хвілін адзінства. Сёння ў гомельскіх школах прайшоў адзіны урок, прысвечаны Дню яднання народаў Беларусі і Расіі. У сярэдняй школе нумар 7 горада Гомеля да такіх сустрэч падыход асаблівы. Для дзяцей гэта не проста лекцыі. Гэта інтэрактыў, дыялогавыя пляцоўкі, знаёмства з новымі гасцямі. Сёння імі сталі старшыня маладзёжнага савета пры Гомельскім абласным савеце дэпутатаў Кірыл Рашкоў і дэлегат 7-га ўсебеларускага народнага сходу Марыя Юркова.
Информационно-просветительская работа – это неотъемлемая часть работы педагогов в нынешнее современное время, потому что, как говорит наш президент, если мы не будем общаться с нашей молодежью, с ней пообщается кто-то другой, чьи интересы не совсем схожи с интересами нашей страны. Практика единых уроков проводится постоянно в учреждениях образования Республики Беларусь к различным значимым событиям и датам. Совсем недавно мы проводили единый урок, посвященный Дню памяти Хатыни. Проводятся единые уроки, посвященные космонавтике, ну и к различным значимым событиям и датам. Задача сённяшняга урока – выхаванне грамадзянскасці, патрыятызму, духоўна-маральных якасцяў навучэнцаў, а таксама паглыбленне ведаў аб супрацоўніцтве дзвюх краін на сучасным этапе. В нашей школе, как и во всех школах нашей страны, очень часто проводятся такие мероприятия. И нам такие мероприятия очень нравятся, потому что на них мы получаем много информации, есть какой-то интерактив. Такие уроки нужны нам, чтобы мы не забывали историю нашей страны и традиции нашего народа. У рамках адзінага урока працягнуць ініцыятыву агульнанацыянальнай акцыі «Дзеці Беларусі ветэранам і будучым пакаленням» па стварэнні помніка «Жывая памяць удзячных пакаленняў» у Маскве. Студэнты з Расіі выбіраюць беларускія універсітэты, у тым ліку размешчаныя на Гомельшчыне. Прыцягальнай для іх перш за ўсё з'яўляецца якасць атрыманых ведаў, што дае магчымасць працаўладкоўвацца на прэстыжныя спецыяльнасці. У дзень яднання народаў Беларусі і Расіі з некаторымі студэнтамі сустрэліся нашы карэспандэнты. Максим Тихонов у Гомель приехал с города Сняжинск Красноярского краю. Для поступления пришлось сдать централизованное тестирование по нескольких предметах. Але и гэты экзамен ён вытрымаў паспяхова. Зараз вучыцца на 3-м курсе тэхнічнага універсітэта імя Паўла Сухога по спецыяльнасці нафтагазараспрацоўка. Кажа, што выбраць Гомель яму параіў бацька, які таксама вучыўся ў гэтым горадзе. Да таго ж тут жывуць яго дзядуля і бабуля. Были варианты поступить в Красноярск. Ну, и сам с Красноярского края, вот, в Норильске самом. Но не особо варианты подходили, не особо нравилось. То есть я заинтересовался поехать сюда, плюс как более-менее материком считается по сравнению с нашими условиями. В целом трудностей не было, то есть разговаривать на русском языке. Дар'я Трошина, будучи журналист, у Гомель приехала з Бранска. Летась, калі скончила школу, аб паступленні ў Гомельскі дзяржаўны універсітэт нават не марила. Але ў планы прыйшлося ўнесці коррективы. Изначально я шла в гимназию с уклоном с английским языком. Но, как увидев новую специальность, которая открылась в этом году, она мне безумно импонирует еще с самого детства, и я решила поступать сюда. По словах Дар'и Трошиной, проблем з вучобай у яе няма, хоць праграма нялёгкая і прыходзіцца шмат працаваць. З іншага боку, гэта дазволіць асвоіць спецыяльнасць на высокім узроўні. Добрыя ўзаемаадносіны і з аднакурснікамі, якія дапамагаюць авалодаць беларускай мовай. Гэты прадмет у праграме абавязковы. Скідкі на расійскае грамадзянства не робяцца. Згодна з вучебным планам, усе нашы студэнты вучаць такі прадмет, як беларуская мова, прафесійная лексіка. Даша таксама яго вучыла, выконвала пісьмовыя заданні, рыхтавала выступленне на беларускай мове і няхай з пэўнымі граматычнымі памылкамі вымаўлення, але яе ўсё атрымлівалася. Плюс яна таксама вывучае абавязковы курс мова СМІ, дзе частка курса на рускай мове, другая на беларускай. Па словах выкладчыкаў, расійскія студэнты увогуле вызначаюцца адказнымі адносінамі да вучобы. Урэшце ў Беларусь яны прыехалі для атрымання трывалых ведаў, што дазволіць працаўладкавацца на прэстыжную работу. Олег Сенцюроў, Ганна Смірнова, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». На сувязі губернатар. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко правёў прыём грамадзян і прамую тэлефонную лінію. Памер пенсіі, будаўніцтва шматпавярхоўкі і зямельныя спрэчкі. Што клапоціць жыхароў паўднёва-ўсходняга рэгіёна, ведае Тацяна Пеменёнкава. Эпапея будаўніцтва на вуліцы Піянерскай у Гомелі пачалася некалькі гадоў таму. Тады на месцы старых дамоў з'явілася новая шматпавярхоўка. А вось гэта тройка аказалася фактычна зажатая новымі дамамі. Тут ужо і да зручнасці грамадзян пытанні, ды і прыгажосці мікрараёну не дадаецца. Аб зносе дадзеных дамоў, будаўніцтве на іх месцы новых пачалі весці гаворку яшчэ ў минулым годзе. Але... А вот и ныне там я позвонила, ничего
Так, пакуль гул будаўнікоў не чуюць, але Іван Крупко завярае, знос будзе, а гэтае пытанне возьмецца на асабісты кантроль губернатара. Спецыялісты таксама даюць падрабязны расклад. По улице Пионерской продолжит застройка многоквартирной застройки. Это будет, скажем, последняя реализация этого плана. Подлежит сносу 3 частных домовладения, на месте которого построен многоэтажный жилой дом, 40 квартир, одноподъездный, 10-этажный жилой дом. І гэта далёка не одно пытанне, якое тычыцца Новабелецкага района. У полі зроку і транспарт, а калі дакладней, яго пад'езда прыпынкаў. Адлегласць паміж машынамі і бардзюрам не павінна превышаць 30 сантыметраў. А вось жыхарка гэтай часткі абласнога цэнтра завярае, што нашы вадзіцелі правіламі грэбуюць. Не подъезжают низкопольные, а даже на низкопольный автобус, вот скажем так, с самой дороги шагнуть высоко. Очень высоко для меня. У меня проблемы с позвоночником, с бордюра, вот легонечко. Жанчына-інвалід другой групы, а таму такая неабходнасць зразумелая. Іван Крупко бярэ гэтае пытанне на асабісты кантроль, бо ў рэгіёне павінны быць забяспечаны умовы комфортнага жыцця для ўсіх і кожнага. У нас есть технические возможности. Мы же насыщаем в рамках безопасности, других моментов видеонаблюдением. А вот поставить видео и фиксировать, и потом отмечать качество работы на остановках, и фиксировать сроки, это все возможно. Поэтому мы подумаем, как тут правильно сделать. Раз инструктаж, то, что мы договорились, где-то контроль самих служб не получается, сделаем по-другому. Не абышлі без увагі і зямельныя спрэчкі паміж суседзямі, а таксама налічэнне сацыяльных выплат. Жыхарка Чачэрска, да прыкладу, не згодная з памерам пенсіі, узятага ў разлік працоўнага стажу. Жанчыне растлумачылі, як можна разабрацца ў сітуацыі і даказаць, што ў пэўны перыяд яна працавала на забруджанай тэрыторыі. Іван Крупко заверыў, у дадзенай справе палавінчатых рашэнняў быць не можа, а таму пытанне застаецца на асабістым кантролі кіраўніка рэгіёна. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Міністр лясной гаспадаркі Александр Кулік праінспектаваў лясгасы Гомельшчыны. У полі зроку кіраўніка пастаноўка на ўлік і распрацоўка свежых бураломаў. Што азначаюць дробна-контурныя ўчасткі і чаму буралом не скончыўся? Аб гэтым і не толькі наш наступны сюжэт. Сярод першых пунктаў наведвання рэчыцкі вопытны лясгас. Пасля работы ў лясніцтве кіраўнік галіны Александр Кулік адправіўся на пашкоджаныя ўчасткі. Буралом тут ужо не ліпеньскі. Зялёная ігліца гаворыць аб тым, што дрэвы былі павалены нядаўна. Яшчэ частка можа абрушыцца сёння-заўтра. Як аказалася, моцны вецер не адзіная прычына такой ситуации. Корневая система после июльских ветров подорвана в древесине, и сегодня не надо большого какого-то ветра, чтобы дополнительно поставить на учет вот эти насаждения. Их с каждой неделей прибывает по чуть-чуть. Весь основной объем у нас пройден, поставлен на учет, но мы понимаем, что по чуть-чуть он будет добавляться. За новага буралому лес прыйшлося прачэсваць па другім коле. Знойдзеныя пашкоджаныя ўчасткі паставілі на ўлік. Добрая навіна ў тым, што ўсе яны дробна-контурныя або менш гектара, а драўніна дробна-таварная. Каштоўны лес на сёння поўнасцю прыбраны, нарыхтаваны і рэалізаваны. Вот этот остаток, который есть и на карте можно посмотреть, это мелкоконтурное, но вместе с тем это составляет около 1,5 миллиона кубометров. Это тоже немалая цифра. Поэтому мы сегодня распределяем это все. И пусть даже это мелкотоварная, мягколиственная древесина, вот, которую мы видим здесь, она все равно пойдет на балансы, где-то на дровяную, на щепу. Но мы сегодня ставим задачу в течение 3-4 месяцев уже почистить. Распрацоўка і ачыстка лесасек працягваецца і застаецца на кантролі міністра. Кожнаму даведзены тэрміны і аб'ёмы. Да месца прыйшлася і дапамога. Падставіць плячо гомельскаму лесагаспадарчаму аб'яднанню прыехалі супрацоўнікі лясгасаў Мінскай, Гродзенскай і Брэсцкай абласцей. Работы ўжо пачаліся. Появились новые участки, где-то мелкоконтурные после завершения работ на первом этапе, где-то появились опушки, ветер разогнался, еще дополнительные объемы. И сейчас тоже 14 лесхозов у нас прибыли на помощь Гомельской области. И будем мы работать в 4 лесхозах Гомельщины. Это Светлогорский лесхоз, Речицкий опытный лесхоз, Калинковичский лесхоз и Васильевичский.
Лесааднаўленне ідзе ў планавым рэжыме. Падтрымліваць тэмп дапамагае акцыя «Дай лесу новае жыццё», на якую адгукнуліся тысячы людзей і сотні арганізацый. На сёння лясныя культуры ўжо створаны на 2500 гектараў. Работы плануецца завяршыць да канца вясны. Алеся Заяц, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомельской областной универсальной библиотецы имя Ленина открылася новая экспозиция. Яна рассказывая о патриотичном служении Белорусской православной церкви у годы Великой Айчынной войны. Экспозиция закликана рассказать про героизм белорусских святароў. С такой инициативой выступил отдел по взаимодействию с узброенными силами и правоохранными органами Гомельской епархии. И здесь вот, видя все это, что это маленькая часть того, что сегодня мы имеем в историческом плане, а здесь показываем, чтобы то, что нам сегодня предлагает Запад, подмену наших ценностей и подмену нашей истории, вот мы как раз и показываем истину. На стендах размешчаны уникальные фотоздымки, архивные документы и сведчанні відавочцаў. Усё гэта распавядае об розных аспектах деятельности церкви в военные годы. Великая Отечественная война – это очень страшно, потому что там умирали люди. Когда я вспоминаю, как мне моя бабушка рассказывала, что она видела, какие подвиги она видела, я этим восхищаюсь, потому что я хочу быть таким же, отважным, ответственным, идти только вперед. Арганізатары запрашаюць усіх, хто цікавіцца гісторыяй і духоўнай спадчынай, наведаць выставу. Экспазіцыя пастаянная. Асцерагайцеся агню. С пачатку года на тэрыторыі Гомельскай вобласці з-за пажараў пацярпелі 78 гектараў лесу. Пажаранебяспечны сезон для паўднёва-ўсходняга рэгіёна пачаўся з 1 сакавіка. Асноўнымі прычынамі ўзгаранняў з'явіліся ўмовы надвор'я з недастатковай колькасцю ападкаў і чалавечы фактар. Для своечасовага тушэння пажараў на тэрыторыі лесагаспадарчых прадпрыемстваў у вобласці функцыянуюць 51 хімічная станцыя і 178 пунктаў пажаратушэння. Таксама 99% лясоў ахоплены сістэмай відэаназірання, з дапамогай якой лёгка заўважыць нават самы нязначны дым. В пунктах наблюдения находятся дежурные ответственные, которые проводят в течение светового дня наблюдения через систему видеонаблюдения, а также государственная охрана направлена на профилактические работы, которые включают в себя, в первую очередь, это распространение листовок, информирование через средства массовой информации, проведение полевых мероприятий в лесном фонде для обеспечения своевременного тушения лесных пожаров, укомплектованы в полном объеме. Также государственная охрана для оперативности оснащена пожарными автомобилями, мотоциклами для своевременной доставки и обнаружения лесных пожаров. Аднаўленне лесу на тэрыторыі Гомельскай вобласці зараз знаходзіцца ў актыўнай фазе. Сеянцы маладых дрэў высаджваюць як на пацярпелых тэрыторыях ад пажараў, так і ад ліпеньскага ўрагану мінулага года. Асноўны аб'ём пасадкі на бураломных лесасеках сёлета складае 5300 гектараў. З іх на сённяшні дзень адноўлена 3200 гектараў. Да восені ўсе ўчасткі пацярпелыя ад буралому будуць поўнасцю адноўлены. Аўтызм – гэта псіхічнае расстройства, якое ўзнікае ў выніку парушэнняў развіцця галаўнога мозгу і характарызуецца дэфіцытам сацыяльнага кантакту і абмежаванымі інтарэсамі. У той жа час на некаторыя формы гэтага захворвання пакутуюць і многія вядомыя людзі, нават геніі, якім прыроджаная хвароба не перашкодзіла дабіцца поспеху і стаць знакамітымі. Пра жыццё насуперак сюжэт Ірыны Драбышэўскай. Акция под знаком колеру индиго. Синие стужки волонтеры во всем свете сегодня уручают прохожим. Галоўная мэта – подкреслить необходимость допомагать людям, якія пакутуюць невылечным захворваннем и повышать уровень их жыцця. Синий колер – это умоўны знак, лічыцца колером аутизму. С таким диагнозом людей на планете становится все больше. Это генетические отклонения, или это врожденные, или это все-таки влияние нашего времени. Ну, наверное, это может быть еще и дискуссионный немножко вопрос, но эта группа есть, и, к сожалению, инвалидность увеличивается. Это особенные дети, иногда очень талантливые, и их надо принять
их надо интегрировать в наше общество, и им тоже жить в нашем обществе. Поэтому информирование населения, подготовка и восприятие таких детей должно проводиться и быть осознанным. Надо помогать этим детям, надо их направлять, и в зависимости от того, как этот ребенок направляется, кто ему помогает, идет ли он рука об руку со специалистами, с неврологами, с психологами, в первую очередь с родителями. Это могут быть и гении, могут быть и люди, которых придется содержать самому государству. Але ў шматлікіх выпадках гэты дыягназ не прысуд. Алена Ананева прыводзіць таму доказы. Яна маці 15-гадовага падлетка-аўтыста і ўжо амаль што генія, расказвае пра дасягненні сына. Проходя реабилитацию по социализации и обучению ребенка и продолжению постоянной работы с ним, ежедневной, ежечасной, ежеминутной, на сегодняшний день он играет на фортепиано, имея глухоту. Он является олимпиадником по английскому языку, он размышляет и думает на английском. Он является олимпиадником областным по информатике и спортивному программированию. Также занимается фотографированием, его работы отправлены были на международные выставки. Самое главное достижение – что он учится в обычной школе с обычными детьми. Тут галоўнае знайсці падыход і сферу інтарэсаў, зразумела яшчэ адна мама асаблівага дзіцяці Ларыса Малахова. Сынам непаседа яны прайшлі ўжо больш за 50 реабилитаций, і не дарма. Я занималась рисованием, хореографией, дзюдо. Наша карьера, как я ее называю, началась в 1,5 годика, когда мы заметили, что он совсем не такой, как все, потому что развитие не соответствовало нормотипичному ребенку. Он не отзывался на имя, не смотрел в глаза, не интересовали игрушки. Методики все используют: томатисы, баки, микрополяризация, ипотерапия, клоунотерапия, собакотерапия. Самое главное – это, наверное, социализация. Не бояться осуждения, не бояться выходить с ним. Вот. На выставе у дзіцячай рэабілітацыйнай бальніцы мастацкія работы пацыентаў. На сцэне маленькае свята. Вось так праз творчасць дзеці перамагаюць дыягназ. Галоўны метад лячэння – сацыялізацыя і развіццё творчых накірункаў. Моя звезда горела надо мной. Доказана, у людзей з аўтызмам развіты творчыя і матэматычныя здольнасці. Бываюць сярод іх і геніі. Дарэчы, геніяльным уладальнікам дыягназу аўтызм быў Альберт Эйнштэйн. Ён з цяжкасцю ўступаў у кантакт з людзьмі і нават дрэнна вучыўся ў школе. Аўтызмам пакутавалі Моцарт і Дарвін. Ladies and gentlemen, Илон Маск! Илон Маск не так даўно прызнаўся, што ў яго сіндром Аспергера. Гэта расстройства аўтыстычнага спектру, у носьбітаў якога бываюць цяжкасці са зносінамі сацыялізацыі. Але тут ёсць і плюсы. Унікальная памяць, увага і здольнасці да аналітыкі. І яны твораць цуды. Знакамітыя геніі з няпростым дыягназам гэта даказалі. Так што людзям з дыягназам ці без яго самае галоўнае – знайсці сябе. Ірина Драбушевская, Ігор Марышенко, телерадиокомпания «Гомель». І напрыканцы выпуска пра надвор'е. На Гомельшчыне ў бліжэйшыя суткі пераменная воблачнасць, без істотных ападкаў. Вецер паўночна-ўсходні, паўночны 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу да плюс 5 градусаў Цельсія, днём да 19 градусаў вышэй за 0. Натуральная, карысная, як раней. У жыхароў Калінкавічаў з'явілася выдатная магчымасць зрабіць свой стол больш разнастайным. Упершыню ў горадзе кірмаш дзікай рыбы. Каля вітрын ужо стаяць чэргі. Многіх прыцягвае магчымасць перад пакупкай прадэгусціраваць делікатэсы. Таксама прадстаўлены шырокі асартымент прадуктаў з далёкага ўсходу, ад свежай ікры да суцэльных кавалкаў мяса. У нас рыбка идет в ассортименте красная, белая, горячего копчения и холодного копчения. У нас дикий лосось, есть тушка холодного копчения, есть слабого соления, есть немножко филе подкопченое. Также у нас есть брюшки этого дикого лосося. Это чистейший омега-3. Паспрабаваць делікатэсы можна з 3 па 8 красавіка з 10 раніцы да 7 вечара. Пакупнікоў будуць чакаць па адрасе горад Калінкавічы, вуліца 50 гадоў Кастрычніка, 48А, насупраць гандлёвага цэнтра «Глобал».
Сваё жыллё даступна кожнаму. Сёння кааператыў «Жыллёвы баланс» святкуе 11годдзе паспяховай працы. За гэты час кампанія ашчаслівіла больш за 4000 сем'яў. Свае квадраты без банкаў і вялікіх пераплат, рэальнасць або выдумка, шлях вырашэння кватэрнага пытання высвятлялі нашы корэспандэнты. Своя квартира – это та мечта, осуществить которую поначалу было страшно, признается теперь уже гомельчанка с пропиской Татьяна Шутова. Молодая мама со всей семьей переехала в город над Сожем из Будо-Кошелевского района. Снимали однушку, потому что у нас одна дочка была, было нормально. Потом подумали, что нам нужно свое жилье, так как мы платим чужим людям, и хотелось бы уже свое. Подыскивали варианты, смотрели кредиты, рассматривали, но кредиты неподъемные. И на работе коллеги сказали, что есть вот такой жилищный баланс, кооператив. Можно приобрести квартиру в рассрочку. Мы посмотрели, я сначала, как-то страшновато было куда-то деньги влаживать. Не поверила. Потом знакомая сказала, что она вступила. Сарафанное радио делает свое дело. Довольные обладатели недвижимости делятся своим опытом с друзьями и коллегами. В результате уже более 4000 белорусских семей осуществили мечту об отдельной квартире с помощью кооператива «Жилищный баланс». Организация на рынке недвижимости уже 11 лет, а квартира в рассрочку, причем с доступными платежами, больше не заоблачные мечты, а реальность. На сегодня наши офисы открыты во всех областных центрах. Более 18 тысяч белорусов заключили договоры с жилищным балансом. Нас выбирают, потому что у нас по-настоящему низкие переплаты, лояльный подход к документам, достаточно одного паспорта. Мы приобретаем как вторичное жилье, так и новостройку, а также нас выбирают, потому что не требуется первоначальный взнос. Человек, который хочет приобрести недвижимость, и у него не хватает собственных средств, приходит к нам, заключает договор, далее проходит этап накопления, после этого приобретается недвижимость, он заселяется туда и дальше, проживая уже в квартире, он выплачивает оставшуюся часть в рассрочку до 15 лет. Благодаря системе накоплений участники кооператива могут приобрести жилье на индивидуальных условиях. Первым делом составляется план покупки квартиры. Срок погашения рассрочки зависит от желания и возможностей клиента. Гомельскому офису уже более 6 лет. За этот период мы заключили 2000 договоров с гомельчанами, приобрели 400 объектов недвижимости. Семья Шутовых больше не платит арендную плату за съемное жилье. Уже месяц, как они хозяйничают в просторной трешке, делают ремонт и готовятся к новоселью. Сумма платежа у нас ежемесячная выходит 880 рублей. Нас это устраивает. У меня дочка рада. У нее уже планы свои на комнату. Когда оформляли, честно, такое какое-то паническое, такое непонятное состояние было. Но потом уже пришли. Такая радость, ура, наконец-то наша. Свое жилье доступно каждому. Такую концепцию реализует жилищный баланс. Это не просто красивые слова, а работающий инструмент для улучшения жизни многих белорусских семей. Ирина Дробышевская, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. 5 мужчин наживались на краже имущества сельхозпредприятий в Гомельском районе. 2 животновода и сторож решили подзаработать на торговле похищенным комбикормом. В какой-то момент один из работников польстился на рулоны с сеном и соломой. Вместе со своим знакомым в одиночку воровал с полей востребованную сельхозпродукцию на продажу. В последующем этот знакомый втянул в нелегальный промысел и своего приятеля. 5 фигурантам предъявлены обвинения. На стадии предварительного расследования они полностью возместили ущерб. В Мозыре пенсионерка попалась на удочку телефонных аферистов. Неизвестный представился сотрудником сотовой связи и сообщил, что через личный кабинет женщины в приложении оператора происходят мошеннические действия. Позже пострадавший позвонил якобы сотрудник финансовой милиции и указал установить одно из мобильных приложений и положить на свой банковский счет все имеющиеся денежные средства. Так доверчивая мозырянка лишилась почти 11 тысяч белорусских рублей.
Автомобиль гомельчанки повредили на мойке. Общая сумма материального вреда превысила 4500. Эту сумму женщина просила взыскать организации в счет возмещения расходов на устранение некачественно оказанной услуги. Решением суда постановлено взыскать с предприятия в пользу пострадавшей сумму убытков. Также разрешен вопрос о судебных расходах. В Лельчинском районе случился пожар в деревне Средние Печи. Произошло возгорание нежилого дома. В результате пожара уничтожены кровля, потолочное перекрытие, повреждены стены и имущество в доме. Пострадавших нет. Рассматриваем версию причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При возникновении чрезвычайной ситуации звоните спасателям по телефону 101 или 112. В Мозыре кот застрял на дереве, на помощь пришли спасатели. Инцидент произошел по Первому переулку Интернациональному во дворе многоквартирного жилого дома. Сотрудники МЧС помогли четвероногому, в ветеринарной помощи он не нуждался. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Хоккеисты Минского «Динамо» потерпели второе поражение в серии первого раунда плей-офф западной конференции КХЛ против московского ЦСКА. Четвертый поединок в серии состоялся в Москве. В стартовой трети динамовцы перебросали соперников вдвое, несмотря на то, что по ходу отрезка дважды играли в меньшинстве. Однако зубры не довели ни одну из многочисленных атак до конца, равно как и армейцы не смогли реализовать лишнего. На перерыв команды отправились при счете 0-0. Во втором периоде минчане усилили давление, но от нуля в графе голы не избавились. Отличный момент в большинстве имел Вадим Мороз, после щелчка которого шайба угодила в штангу. Вскоре выход 1 на 1 организовал Виталий Пинчук, однако поразить цель не сумел, также попав в каркас ворот. В третьем периоде повторилась история из прошлой игры в Москве. Заключительный отрезок игры вновь оказался для динамовцев неудачным. Армейцы вышли вперед в самом начале третьей, а через 5 минут удвоили перевес. Причем точный бросок нанес белорусский форвард ЦСКА Иван Дроздов. На спасение у гостей оставалось более половины периода, но зубров хватило только на одно взятие ворот. За 1,5 минуты до сирены шайбу с пятака в сетку отправил Пинчук. В итоге поражение «Динамо» 1-2, счет в серии до 4 побед сравнялся. Пятая игра противостояния состоится на Минск-арене в четверг. Белорусская теннисистка Ирина Шиманович пробилась в 1/16 финала турнира категории WTA 500 в американском Чарльстоне с призовым фондом $1 миллион. В матче 1/32 финала белоруска встречалась с британской теннисисткой Хизер Уотсон и победила в 2 сетах 7-6, 6-4. Встреча продолжалась 2 часа 10 минут. Во втором раунде Шиманович будет соперничать с финалисткой недавнего турнира в Майами, 4-й ракеткой планеты, американкой Джессикой Пигулой. В Чарльстоне Ирина Шиманович пробилась в основную сетку через квалификацию, победив украинскую теннисистку Людмилу Кичинок и представительницу США Эльвину Калиеву. Соревнования в Чарльстоне финишируют 6 апреля. Сегодня в Гомеле и Могилеве определяются последние участники полуфинальной стадии мужского чемпионата Беларуси по гандболу. В Могилевском спорткомплексе «Олимпиец» гандболисты Машеки проводят третий поединок четвертьфинальной серии с гродненским Кроненом. В первом матче могилевчане победили у себя дома со счетом 29-25, а затем в Гродно соперники взяли реванш с результатом 30-28. Также сегодня гандболисты Гомеля встречаются на своей арене и с МОГК. В их первой игре выиграли гомельчане 31-28, а потом в Дзержинске победили представители Минской области 27-25. Ранее в полуфинал вышли 2 лидера белорусского гандбола. Действующий чемпион страны Мишков Брест не испытал проблем в играх с Аистом Китая 37-21 дома и 41-24 в гостях. А серебряные призеры гандболисты Минского СКА дважды оказались сильнее своего фарм-клуба БГУФК СКА-Аргуор 40-31 и 32-30. В соревнованиях женских команд все полуфинальные пары уже известны: БНТУ «Белас», Берестия, Гомель, Городничанка. Первые игры серии до 2 побед пройдут 19 апреля, ответные матчи состоятся 26 апреля. В 50-метровом бассейне Брестского областного ЦОР по водным видам спорта стартовал открытый чемпионат Беларуси по плаванию 2025 года. На главный внутренний старт сезона заявились более 300 пловцов из Беларуси и России, в том числе все лидеры нашей национальной команды. В первый соревновательный день были разыграны 9 комплектов наград. Чемпионами Беларуси стали Илья Шиманович, Григорий Пекарский, Владислав Задорожный, Анастасия Шкурдай, Алина Змушко, Александр Шлейко, Маргарита Полишук и Олеся Акинчиц. Белорусские спортсмены завоевали 8 наград в первый день международного турнира по спортивной гимнастике «Легенды гимнастики», который проходит в Стайках. Участие в соревнованиях принимает около 100 спортсменов из Беларуси, России, Казахстана и Узбекистана. Девушки разыграли медали в многоборье. Программы на 4 снарядах показали 43 гимнастки в 2 возрастных категориях. Бронзовую медаль среди сеньорок завоевала наша Ульяна Кузьменкова, набравшая почти 50 баллов. Первое и второе место заняли россиянки Людмила Рощина и Анна Калмыкова. У юниорок убедительную победу одержали
одержала белоруска София Штыхецкая, которая опередила ставшую второй соотечественницу Веру Садырбаеву более чем на 4 балла. Кроме того, в командном первенстве Кузьменкова, Штыхецкая и Садырбаева вместе с подругами по сборной Кирой Магаревич и Еленой Титовец стали серебряными призерами, уступив только россиянкам. Ранее бронзу в многоборье у мужчин взял наш Олег Цисельский. Гордей Передереев и Арсений Баклага выиграли серебро и бронзу у юниоров, а белорусский квинтет расположился вторым в командном первенстве.